urang? Pasti. Cirina naon? Urang masih kena dibere nyawa. Urang masih kena bisa gerak. Urang masih kena bisa mikir. Tah berarti kahayang urang teh pasti karena apa? Amin. Jadi lamun teu percaya eta goblok rekan-rekan sekalian. Panggung. Buya Agus Muslim. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eleh nggak tuh belum kieu mah eleh ya. Aduh. Oke, rekan-rekan sekalian, kelas master yang saya hormati dan saya banggakan ya. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih bersama dalam kelas master yang sangat luar biasa, benar nggak? Saya melihat semangatnya yang benar-benar badar ini mah. Jadi kalau pertama gitu ya. Pertama kita datang di master selalu leheuk pengen. Barari ngrek naon aing teh gitu nya. Rek dikumahakeun deui gitu. Tapi satu persatu terjawab ya. Satu persatu terjawab rekan-rekan sekalian. Oke, pada kesempatan malam hari ini seperti tadi yang Ang katakan, semangat ya. Berarti semangat, setuju? Setuju. Oke. Semangat ya. Semangat ataupun sumangat nomor hiji itu. Nomor hiji rekan-rekan sekalian. Dapat waris itu semangat muka busi dan embung tadi. Benar ya? Apapun rekan-rekan sekalian, lamun teu semangat, jalan moal. Kenapa rekan-rekan sekalian bisa datang ke sini coba? Semangat. Karena semangat apa? Semangat untuk apa? Mudah-mudahan berubah lagi, benar nggak? Oke. Nah rekan-rekan sekalian nih, ada Triloka Pamantik Badar ya, rekan-rekan sekalian. Ketiga Loka itu ilmu ya, Pamantik Badar. Nah, di orang Citengah mengenal ada namanya itu Nadipa rekan-rekan sekalian. Si eta menges Nadipa gitu. Itu tuh bahasa serapan kalau di Citengah orang Cijolang tahu Om Aceh di Cipancar gitu ayahnya. Nah, orang Cijolang tuh ada di Citengah tuh ada istilahnya tuh Nadipa. Nadipa teh disebut juga mampu rekan-rekan sekalian. Si eta mah geus Nadipa, si eta mah geus mampu. Berarti kan gitu ya. Oke. Di balik ini semua, ternyata rekan-rekan sekalian, Nadipa ini juga adalah sebuah singkatan ya dan rumusan. Nah-nya itu sama dengan nanya, rekan-rekan sekalian. Nanya itu sama dengan bertanya ya. Oke. Di-nya itu sama dengan diajar. Diajar itu sama dengan belajar. Pa-nya itu sama dengan paduli. Paduli itu sama dengan peduli rekan-rekan sekalian. Nah, ketika berbicara, bertanya, belajar ataupun peduli, ada 4 tipe orang nih. Yang pertama nih, rekan-rekan sekalian, ada orang yang dia itu mau bertanya, daek nanya gitu ya. Dia punya impian, dia punya semangat untuk sesuatu. Bisa dipahami nggak? Rekan-rekan sekalian punya harapan apa gitu ya? Dia daek mau bertanya nih, tipe yang pertama berarti. Tipe yang pertama, orangnya itu mau bertanya. Mau juga belajar. Tapi dia tidak punya kepedulian. Tipe yang pertama.
Tipe yang kedua, tipe yang pertama ya, yang bertanya ini, bertanya, belajar tapi tidak mau peduli. Biasana jelema eta sok otoriter. Tutunjuk kumpul tapi tara digawe. Biasana gitu. Karep we asal manehna ngeunah we. Asal jeung pamajikanana, jeung anakna, jeung orang-orang dekatna geus we. Tara nguruskeun nu lain. Biasanya seperti itu. Disebut egois juga nggak seperti itu? Biasanya sok loba nu nyacat nu kieu. Jarang jelema nu boga babaturan loba. Anu tipe nu kahiji. Tipe nih. Oke ya. Ada beberapa tipe, 4 tipe, berarti kan gitu ya. Oke. Daek nanya, lamun boga kahayang daek nanya. Daek diajar. Tapi pedulina kurang. Itu tipe yang pertama. Tipe yang kedua, dia tidak mau bertanya karena malu mungkin. Dia juga tidak mau belajar, malas mungkin. Tapi orang tersebut peduli. Punya kepedulian. Nyaho naon babaturan gabret we gitu, nu penting babaturan jadi hate nyiru we gitu. Seperti itu rekan-rekan sekalian. Tipe yang kedua, dia tidak mau bertanya karena malu, malas, egois, berarti kan gitu ya. Kemudian dia juga tidak mau belajar karena malu, malas, dan egois. Tapi dia punya kepedulian. Oke. Tipe orang-orang seperti ini biasanya tipe-tipe sok jadi korban. Bener nggak? Sok jadi korban. Bisa paham nggak? Yang jadi korban gitu. Pokoknya ngejebret begitu kelantaran ndak mung nanya, mung diajar, tapi malah nanti peduli gitu. Sok jadi korban wae nu kieu di mamana oge gitu. Sok jadi talenan cek wakobe teh. Bisa dipahami ya rekan-rekan sekalian. Itu tipe orang kedua untuk menyikapi hidup. Oke. Ada tipe yang ketiga rekan-rekan sekalian. Tipe yang ketiga itu dia tidak mau bertanya. Dia tidak mau belajar. Dia juga tidak punya kepedulian. Nah, tipe yang seperti ini disebut juga sampah masyarakat. Gitu. Tipe yang ketiga. Oke, setiap orang pasti ada di posisi masing-masing. Kita nilai aja diri kita sendiri, benar nggak? Oke. Tipe yang keempat adalah mereka yang mau, satu, jika dia punya impian. Jadi berarti kan semua ini punya impian ya. Nah, dia mau bertanya. Kemudian dia juga mau belajar. Dan dia juga punya kepedulian. Nah, tipe di manakah kita? Oke. Nu disebut jelema beunghar tanu kieu. Tipe keempat. Oke, rekan-rekan sekalian ya. Bisa dipahami ya. Ada 4 tipe orang, termasuk kita di dalamnya. Mari kita semua itu juga ikut menilai diri kita sendiri. Hasibu qobla antu hasabu. Ada nggak kita di tipe ini? Saya yakin orang yang semua di sini adalah ada yang di sini ya. Di tipe yang keempat. Amin ya rabbal alamin. Oke, begini rekan-rekan sekalian. Jika seseorang mempunyai impian yang benar-benar itu beunghar, jelema tipena bakal beunghar. Nah, mereka itu mau bertanya. Daek nanyakeun gitu loh. Kepada siapa? Kepada orang yang dia percayai. Oke. Yang pertama itu. Yang kedua, dia mau belajar. Belajar apa? Panca Korea. Diajarna teh ngan tilu sebetulna mah. Bisa dipahami enggak rekan-rekan sekalian? Orang anu beunghar teh diajar teh ngan tilu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna sayang. Sesungguhnya Allah mengeluarkan kalian dari perut ibu-ibu kalian. La ta'lamuna sayang. Tidak mempunyai ilmu apapun. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. Tapi Allah memperangkati kalian kedua telinga untuk mendengar,
kedua mata untuk melihat, dan hati untuk merasakan. Berarti dia itu mau belajar apa? Yang pertama, orang yang termasuk kriteria Beunghar itu adalah mereka yang mau belajar mendengar. Daek ngadenge, goyang nggak rekan-rekan sekalian? Daek ngadenge mau belajar mendengar. Jadi itu teh kayak yang mudah, bener ya? Siga nu babari, ya rekan-rekan sekalian, eta daek ngadenge, bener nggak? Siga babari, tapi justru eta teh jadi pertanyaan besar. Kunaon orang salila ieu malaweung? Boha orang teh daek ngadenge gitu. Oke, tidak ngadenge keluhan diri sendiri, tidak ngadenge keluhan anu aya di imah, tidak ngadenge naon papa tati guru, tidak ngadenge naon wae nu ku urang kadenge gitu. Berarti gitu ya. Oke, yang kedua, belajar apa? Belajar melihat. Melihat situasi dan kondisinya. Setelahnya dia mendengar, kemudian dia juga melihat, oh saya teh can boga ieu, saya teh kurang itu, tapi kenyataan di lapangan seperti kumaha. Dia melihat gitu, belajar melihat. Kadang-kadang orang ngalihat sok ningali teh saeutik gitu tuh, ku gigir, bener nggak rekan-rekan sekalian? Kureretan nungkul gitu. Padahal rekan-rekan sekalian, apapun yang akan menimbulkan rezeki besar itu adalah apa yang Anda lihat dari dekat dan dekat dengan Anda. Itulah yang akan membuat Anda itu besar, begitu. Oke, rekan-rekan sekalian ya, mau belajar melihat. Dan yang ketiga, mau belajar merasakan. Nah begitu rekan-rekan sekalian. Jadi daek ngarasa. Jadi kalau muncul Pak Ustadz teh mah can iman itu seseorang. Jika orang lain, jika kita itu belum merasakan apa yang orang lain rasakan. Bisa dipahami rekan-rekan sekalian? Belum beriman seseorang, jika seseorang tersebut itu belum merasakan apa yang orang lain rasakan. Oke. Udah diajar kadinya adi wah gitu cepnya. Jauh-jauh gitu kemana-mana gitu. Itu disebut Beunghar Badar teh daek ngadenge, daek ningali, daek ngarasa. Oke ya, bisa dipahami rekan-rekan sekalian ya. Nah, setelahnya nanya, terus daek ngadenge gitu kan, daek ningali meureunan uswah gitu, daek ngarasakeun gitu ya. Nah, kemudian yang ketiga itu mau peduli dengan diri, peduli dengan situasi jeung kondisi. Da aing teh kudu alus, berarti kan gitu ya rekan-rekan sekalian. Aing teh kudu robah, aing oge kudu bisa daek ngadenge, kudu daek peduli meureunan mimiti lagi ya rekan-rekan sekalian. Yang disebut peduli itu tadi agak ke cabok dulu ya, si ayah tadi ya ngobrol jeung si ayah. Ayah saya tadi tuh. Oh bukan ayah. Kang Ijek. Buya cenah biasa didangu kuno lain buya mah cenah pan cenah hoirunas anu pauhum linas cenah. Jadi orang yang baik, yang paling baik itu adalah orang yang berguna atau bermanfaat bagi orang lain. Buya cenah bisa bermanfaat bagi orang lain. Abdi teh gitu nya. Bisa didenge ku batur, bisa memberikan inspirasi ka batur. Cik setek hade hati-hati. Da abdi manaon teh. Oke. Bang Ijek, emang Ijek cek abdi teh boga pamajikan teh. Boga anak teh, boga. Kabayang teh Mang Ijek, ayeuna Mang Ijek lamun mawat. Bener teh guna. Pan pasti gunanya keur pamajikanana, keur anak, keur meureun kolot gitu nya. Kebayang enggak rekan-rekan sekalian? Bagaimana kalau kita mau memperluas? Jadi kadang-kadang gini, kita tuh merasa ari naon aing teh gunana gitu loh. Bener gak rekan-rekan sekalian? Kan ada pokoknya khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik itu adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain. Selain dari badan kita, orang lain bukan. Tapi bagaimana untuk menyempurnakan kehidupan ini? Contoh misal atuh mimitina urang teker pamajikan jeung anak gitu kan ya.
Nah, tambahan deui atuh sugan urang teh mereka kolot. Benar ya rekan-rekan sekalian, hal yang kecil seperti itu gitu loh. Yang sebetulnya mah itu teh bakal bisa nggak kita? Anu biasana jeung tatang atuh ka tatangga, kaji naon gitu ya. Tetangga gitu. Kita bisa nggak bermanfaat bagi orang lain? Bisa rekan-rekan sekalian, mengambah kapasitas. Kadang-kadang kieu urang mereka kolot datara di dahar kabeh ku kolot bener nggak? Ku kolot teh dibikeun deui geuningan ka incuna, dibikeun ka lanceuk-lanceuk urang, dibikeun ka saha, bener nggak? Ngilu ngamangpaatkeun urang teh masih manfaat teh keur batur. Manfaat rekan-rekan sekalian. Oke, jadi tingkatkan kepedulian kita sebetulnya begitu. Ya. Jadi yang dimaksud dengan beunghar itu sama dengan mereka yang mau bertanya, mereka yang mau belajar dan mereka yang mau peduli atas apa yang dia dengar, atas apa yang dia lihat, atas apa yang dia rasakan sesegera mungkin. Bisa dipahami nggak rekan-rekan sekalian? Mudah-mudahan bisa paham ya bahwa beunghar di sini sama dengan kalau saja beunghar itu, kalau saja yang disebut kaya itu adalah mereka yang banyak uang. Elon Musk benar nggak yang paling enak? Tapi anggar da katingalina teu ngeunah. Lamun bener-bener pisan eta presiden nu paling beunghar, da pangeunahna Pak Jokowi bener. Tapi da diprotes wae di. Rekan-rekan sekalian. Lamun ayeuna misalkan nupang kasepna, misalkan nupang beunghar, nupang ngeunahna. Indah Brugman sih kan teh pangeunahna nyawa. Betul teh. Lamun aya nu panggeulisna sih kan anu disebut beunghar, saha tahu? Lady Di ceang mah tadi pangeunahna, tapi da teu kitu geuning beunghar teh nya. Berarti nu beunghar teh naon? Cek mah nu boga sumangeut. Jadi beunghar teh ibarat tina pengertian awal beunghar. Beungeut kajagaan gitu ya. Harapan kariksa. Tah ieu disebut beunghar. Hayang mobil bisa akeun naon cek ang mah tadi teh Rubicon. Beungeut kieu wae wa. Menang moal wa. Tapi mun uwa teh berhege-hege we aing bakal boga Rubicon. Betul. Uwa gerak ayeuna kan harapanna kariksa. Berarti setiap gerak kita itu selalu difokuskeun aing mah bakal menang Rubicon. Ya kalau bere jalan abi keur menangkeun eta. Di bere jalan moal kolot. Urang boga hayang teu ayeuna? Boga. Ayeuna masih bisa kene napas teu? Demi Allah pasti tah Allah teh nyukupan ka hayang urang. Amin. Bener nggak? Dan lamun urang mau bisa nyukupan ka hayang urang teh dicabut nyawa urang teh rekan-rekan sekalian. Kunaon urang masih kena dipercaya ku Allah, bener nggak? Berarti urang teh masih dipercaya bahwa naon wae nu jadi cita-cita urang bakal kajadian rekan-rekan sekalian. Jadi tibeh mana urang teu percaya ongkos sahadat cenah gitu. Bener nggak rekan-rekan sekalian? Ongkos sok ngucap sahadat 5 kali dina sapoe. Bayang nggak rekan-rekan sekalian? Setiap naon wae kahayang urang asa daek tameureunanya dina nanya teh urang teh daek ngadenge warenya. Kemudian urang teh daek ningali, daek ngarasakeun, daek peduli, daek gerak. Bisa moal urang kajadian eta kahayang urang? Pasti. Cirina naon? Urang masih kene dibere nyawa. Urang masih kene bisa gerak. Urang masih kene bisa mikir. Tah berarti kahayang urang teh pasti karena apa? Amin. Jadi lamun teu percaya eta goblok rekan-rekan sekalian, panggoblok-goblokna jelema. Bener. Dan soalna lamun geus ngarasa seperti itu, jelema pasti jelema teh kajaga semeringah teh. Apan mutawakilun, urang teh bener enggak? Mutawakilun. Lain penentu, lain nu nangtukeun.
Ngan lamun orang bawa kahayang terus orang boga semangat dirinya pasti benang. Innamal amalu binniyat. Oke, bisa dipahami rekan sekalian ya. Jadi naon kudu urang dilakukeun boga semangat kumaha carana beungeut jaga harapan riksa gitu loh. Yang sakitu-kitu nah tugas orang kumaha carana supaya beungeut kajaga harapan riksa tah nanya diajar jeung peduli. Itulah yang disebut, inilah yang disebut moral. Bisa dipahami ya rekan-rekan sekalian ya. Kalau tadi Pak Dadang bilang knowledge is everything. Ilmu pengetahuan itu segalanya. But moral is more. Tapi moral leuwih tibatan eta gitu loh. Apa yang disebut moral? Kita bermoral itu yang seperti apa? Kita mau bertanya. Kita mau belajar. Berarti diajar teh daek ngadenge, daek ningali, daek ngarasa, daek ngagerakeun, berarti kan itu ya. Jeung urang boga kepedulian beneran gitu. Bisa dipahami rekan-rekan sekalian. Jadi kelas-kelas master mah berarti geus pasti beunghar. Wah, ya. Abdi tiba heula ngagorowok heula eta kanyataan heula. Gorowok heula keur tiluan wae jeung Mang Gusrid kebayang rekan-rekan sekalian aing bakal loba jutaan jelema boga murid aing gitu kan jadi murid aing baheula ongkoh jalan jutaan kakara ge tiluan nah da kajadian ayeuna mah da teu lila gogorowokan di tahun 2011 ya Om betul tuh Mang Kohar keur nyacarkeun ya gitu tapi tuh tukang nyacar bisa pinter gitu bener enggak rekan-rekan sekalian. Tapi itulah beliau sangat luar biasa. Cek master objek mah tadi tukang nunutan wae pinter. Kamu muntah nunutan kebayang rekan-rekan sekalian. Ajaibnya ilmu ini. Rekan-rekan sekalian sekarang jadi kata perintahnya udah jelas belum? Bahwa anu disebut beunghar badar teh kumaha cara urang berarti nu disebut beunghar badar teh urang meunangkeun naon wae nu urang dipikahaya kumaha carana jaga harapan riksa kumaha carana lamun urang ayeuna boga impian buru-buru nanya tapi buru-buru urang teh diajar tina nanya eta teh urang diajar ngadenge buru-buru gerakeun diajar ningali buru-buru gerakeun diajar ngerasa buru-buru gerakeun tah eta disebut pokpekra. Itu berarti ya. Setelahnya itu kita peduli pada nasib diri, peduli pada nasib keluarga, peduli kepada hari ini, besok dan di kemudian hari. Ulah urang teh miskin wae teh. Kunaon make ulah miskin? Kada fakru ala kufran. Kemiskinan itu mendekatkan kepada kekufuran. Berarti orang teh kudu beunghar tuh. Kudu beunghar. Dan naon cek aang mah naon wae ayeuna anu kabayang, naon wae urang ayeuna nu keur digentrungkeun dina hate urang. Ta eta teh bakal karenapan lamun urang boga sumah. Oke, terima kasih ya rekan-rekan sekalian, master, rekan-rekan master semua, aduh berhak nangis 2 minggu deh ya, rekan-rekan kelas master semua, mentor-mentor, Aang, orang yang sangat luar biasa, juaraan orang sini Aang, sangat luar biasa, dan jelas sangat istimewa tadi dari Master Tega ya, kemudian dari rekan-rekan sekalian, aduh sharingnya sangat istimewa. Terima kasih, billahi taufiq wal hidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.